Kangthilangso kapamat ponji aphan CEM tuliram ronghang arideng pen long kesom pon. Pini bhomti jakhongpo nifai inkoira pli arni Kangthilangso kapamat ponji aphan CEM tuliram ronghang arideng pen long kesom pon. Lakhakre trok nomati constituency ke parlo Kangthilangso alangsun along pini bhomti jakhongpo nifai inkoira pli arni Syam Prasad Mukherjee Urban Mission Scheme lapen. Kaprek kacingthur asai amo CEM tuliram ronghang arideng pen Mohamaya constituency lapen nomati constituency apharmat long kesom asai kedeng pon. Labangso asai long pacheton dunsi delong pendang lok kaprek asai amo Karbing long Autonomous Council CEM tuliram ronghang arideng pen ingpupon. Labangso kang pupon along kacerap kacetodun laki local MSC mate Karbing long Autonomous Council EM Lunsing Teron. Nomati constituency local MSC mate Karbing long Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi MLA Bida Singh Ingleng MLA Dar Singh Ronghang EM Mongol Singh Timung EM Khon Singh Rongpi EM Prodip Rongpi EM Kachi Rongpi P EM Amar Singh Tisso MSC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi EM Tarendra Brahma Pendang Lok Penang An Department Asai Phu Asai Phiatum ta Chitong Nun Renti Bangso apit rat amai pichitame Kangthilangso open stage along ingipon. Dabangso amai long nomati constituency lapen Mohamaya constituency arat atum pinang an chitong dunrenti. Mai long CEM pen kaning jepon ke Mohamaya constituency lapen nomati constituency arlo kachingthur asai amo MLA scheme pen koror krip ho atangka sanction pon tanglo. Lapen bangso asai ke local cluster chairman atum si claim dam pon pamena pokta rataphan pachini. Apan kedamtang Karbi pen dimasa aron ahut West Karbeng long chartim prisek along apran kedam nang atum aphan inut pen lak pho atangka Karbeng long Autonomous Council pen pajir pontang lo. Lason thot si puthot difu langmeli arat Karbi pen dimasa aron ahut apran kedam ahem tun atum aphanta non kebangji paya chiklo nifai krip ho arni mate 15 August arni Independence Day difu along katalon pon ahut si pajir pon poputa pini maya long Karbing long Autonomous Council CEM tuliram ronghang rat angno ningje. Lapen kai keta rengdok ring nipensi donangji. Kedamtang apor ahut ason ASDC pen kaskom po amen pen rong isi angbong hem isi angbong kache boykot lapen hemrit kache free kache theng kache chok atomon lang no abang ki Karbeng long arloke puthot nang palut long nang nelo mate halabang so ahut a movement ason ki Karbeng long arlopen boykot ponang poputa rat angno ningje thu lapen Kangthilangso kijui kelang adim puthot kapamat ponji aphanta Karbing Autonomous Council pen claim dam pon thupo puta pheran ke angno ningje. News Desk Report Karbi Daily News. Local MLA lapen local MSC atu local MLA lapen local MSC atu cingwai cingsai pensi laso scheme bang laso wan pensi ladak Mohamaya lapen nomati constituency hotel estimate tangkana sanction lo 15 crore laso 15 crore sa mangke nikani siang bong petang yan nang lapen petang begi lapen ke laso tangka ke son se claim ke dami malake cluster pun kencingwai cingsai kumki do na tum se claim lapen itia sayang deng mage claim ila tum se cingwai cingsai thai kalapen kapre ke scheme dolang masal kebang ini mang kita Kangthilangso itu pinpur yang laso scheme mang ke lata pan ke la assembly tahun kumti election apran kapitan head ponji terus sa na kanang kan sa this mana deh